Jotono phung kaham ani o video no start khaina sekang ang norong thaisa thani kok sanai o kok ungkha ano baksa borok comment khayo sajung video khayo faltu kobor hai rokhni nai ang faltu buya kobor buya ang oro norong entertain khainen bagi si video snamu ang sajung singke ba sajung no video khaine ble ang sajung phano bangma character tu boi norong no video snamai funugo hangkai video no bujia sujia oi omteke comment khaika hangke abo nini no lachima singsa hangke omteke video khaine gobang man tongo youtube bo sajung no bumango busango bihingo busayengo omteke video khlayo hangke angkha khlayo baksa je bujia rok bujiwan hani nei ang tei o kokno barbar sana thangya tamni hinba sug reply ri bujogoi manli ambagai no ang video khlai norong no masaka haifano sajung video khlaimani gobangma borok tei nei video khlaiman sai onek no kosto tamni hinba sajung no nang camera ni direction rok change khaji hangke sajung no camera angle rok change khaidi hangke tei sajung no bumang di busang di bahamjwk di omte hai hingkai kaisa video snamna nani sapung nangai thango hingkai abono singni kosto no kebono gya hingkai asuk kosto ke video khlaimani pore asuk hamya rok sajago hingkai abo kisa to kosto nangnai blena shoot khai puro belai no kosto ngu saijung hingka hingke tofana norong no okok sana muchungya tamni hinba ang kosto khai ang norong ni hamjak mama no hingkai o kosto kunuya ani bagai hingkai thinango bo ang tebo kaham norong ni bagai video tuoi phai tongo abono video no kisa kaham ke nai bujiwi comment khaidi hangkai video no chaja khangke like share khaina ta pokdi haringa tabuk video no nailaisinai tei video naibai ke please comment khaina ta pokdi ang norong ni comment poriwo belai kheno tei ang norong no reply boriwo ani je mansak hingke phari nailaisinai mato basa shidi ba bui basa bai khata mo basa ya khota bu khano ami rok sangari dati basa me ang tabuk disma sai dongo oh no mo bomti he ba hamjung mang khang bu suk sheler am tingkan bus lano kaya tong man cha khamu oh my god nogo asuk sang gobang ma tongo baksa borong ni khe samu humung se gere mobile bai mang sapung hopo ang sai chung kang khaya ni phai dongo biang thangsa no ro ani dolni nogo thango nogni samung kaisa ban dangjagya bai haike berai tongmat ano sayawai bai ke norok khataro nokhor maga sagadi obo ani bo nog no tabuk ang berai nani kok norok no sana nangya okok kaisa muito nara di norok no onogo ang sutubu kayei rikhlai di ta hingke ba thangan ta nongkhoroi ang ba kok salai jakse neslabai phainei bosoro alka nongkhor na hinei ama oh no nani kisa photo bukna do bera gade sopa ya ko budi angka tangla sai mangka nasi bade tabung ni hamjwk sana sekangse photo buku oh no tamong tong khasela man babu no phone kai mana gena nai hello babu khanagra dia ni ko nahla ni hirok se nani buku kokoi mokoi wachiri tong pai kha
ang borok no mai sana hanin nai nuhun na phai ma si am se supa waisa asu go waisa ro ko ke na hala buku ko koi mo koi ke wasi ri tongka tam phane ke babu saga di ang sajung chap malia babu dati nang phaira di office ni ini ya go mobile da tong ya go da mobile tongu hingga bo photo shi bujak tongu ha basai nin bahamjwk le bahai ksrang nong nana ani le ta sashi di sida thumang tongu thumang kun phano samong tainya sida angmang samong ma tangai thuisuka hudda san bislan kai rejak shu kaya tongkhan cha hamu ai mare in Bwkrajwk le bahai hino ani le asta hamye sida shato wi mama ni ano phungai khan kino kam tholu sida rest khanya ni time se kure ani kai jage ani life share sung suka aya ani o ya ho sawe suka mari bahamjwk le borok hamman hami tongde again tamone shaithane kade kiribo tongka kisa sainai gena haibano ama kisa berai gena do dolok bai tatin phayana ihi oh no dati phayna nanya jefru phayna musongo afun phaydi kobuida nung kutugulang nala ama ihi kutugya kowarta thangi da kongke thangsinai badakari o jacket no khulogoi thangdi ta asu dress nai thokanja phaike jacket kane thangnai ba khulogdi jacket khulongnai hida khulogla that's my togo thangga ga ma nga thangsi di ama ang khayan to ni di ama ang khayan to ni de ama ang khayan to ni di nangya paikakam ang matin datin basa khabla samung bojoton khaire baikya titam ni makhang somoi tong sabo zala nang shuka jabe mo berjingna so call khai mana gena office thangtri kisapan call khaya hani shaitongmon nagi nong ma kan nasle ro shida ko no man phupulu ba phun khai kya ai mala nong ni nagin su phun khai chu hello ama mai de sakha iko ta ma mani ko na ni tong ma ta ton yang office ni phai khlai phe na kuno nang ni haida ngani haida bisma rok sai tong ani nengke mai jasa kha ko taung chai pai drop ambagi call khega ta da kongke da ko phai dinagin ha o ko yang ko nagin ri tong amai nagin ni sai ja hata ton kha ko ton kha Hingke bahang jak bai khanorok ani o video no please kisa comment khai shadi hingke je Bwkrajwk Bahamjwk o video no nai tongnai rok norok please khata nangdi o video no nai tamni hinba angobo norok no just entertain khainani bagi si video khlaio kurang sano muchungo Bwkrajwk bokroksa borok ni buma bufa jeng borok no borok okra hani si respect rena nangu chini ni jini bo buma bufa tongu hingke jeng kuno din muchunglak je chini nogo bo boikai jagai phai omtike tomung hamya rok khainai disrespect khainai hninai aboni bagui no chalang thung buring thung chung joto no Bwkrajwk no always no respect ri tongna nango chungwai sau chini buma bu hano bo jole wai thangu haifana hamui bo thangu tamni hinba chini bkhao bongni bagui respect te hamjakma tongmani bagui
hingke omte haike no bwkrajwk bai bo wansukma khapia rok ungdui chung waisa usu kok banglayo haiphe no please norok hamui thangdi hingke bwkrajwk rok bo bahamjwk no bui hinai ta wansuk bai di bui hinai wansuka hingke abo salsapa no hamui tongli mangalak nijini bwsa haike naike te nijini bwsa haike treat khaikasi nungbo nijini buma haike no treat khaijangnai tamni hinba khoroksa bwrui bini buma bopha bini jotto family no yakarui nini nogo phaikya bo bini nogo jesuk hamjak mung manmani amsuk no nini bwslani nogo bo hamjak mung manthung hnainai abo no bwkra hindi bwkrajwk hindi hamjak hindi chamari hindi jotto no equal khe naidi tei jotto no kaham ke treat khaidi jotto no nijini buma bopha nijini bwsa hnainai wansugui tongjabai di gang khaklai norok ani kokno bujiwano hnainai hingke ani o video no ang orono mothak siwano ang haino hai kifil khaibinai kotal video to boi norok ni bagui tinin joratei asuk no ungsinai khulumka।